Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kichengsi kado kabi Karbi Anglong arat do anphata nilihin pen nikang sama kardom na pajuriklo kardo. Pinila bangso video long nang litum lang poninglong jilake RK nili production hin pen non Karbi lam kanarjan kimi klang ponik jido. Lasila bangso video long ilitum la bangso video pathak jithan ponik sina. Tang te pinia video pangcheng pon iglo na. I can fly. RK nili production hin pen kasonse pon non Karbi luna marjan kimi amen lake. Dodam alingta Dodam alingta Pipone non malom Jojun alingta Nang phasi jati rong Ne singre alam di Jong sinang singre Labangso alun jirkilun alun sepo amen lake Karbi Anglong pen nong nam sedang long man pengido asegi jumina alun sepo Robinson Crow Labangso lun lamar jana long jiparjan pon abang pho abang phia tumhan ilitum thek pon iklok jilake Karbi Anglong pen nong nam chitang long man pengido mate Karbi lam kanar jana long jiparjan non thek nai abang phu ake hai Prince Ronghang Karbi Anglong pen nong nam chitang long man pengido mate Karbi lun lamar jana long jiparjan non thek nai abang phi ake hai pi Kiron Ingtipi Karbi Anglong mate North East angkang along nong nam chitang long man pengido lapen ke Karbi luna marjana long jiparjan non theknai abang phu ake hai Rajiv Crow lapen ke Karbi la marjana long jiparjan non theknai abang phi ake hai pi Rani Bepi labang so lunje lyrics lapen tune abang phu lake Karbi lunjir ki tok theknai abang phu ake hai Ekon Timung Music director abang phulake ake hai Omid Rongpi alang lilake Nongklar Studio pen labang so lam kanarjan concept lapen script abang phulake ake hai Robinson Crow director of photography lapen editing abang phulake ake hai Dodson Bay labang so lam kanarjan along makeup artist ake nongnam chithanglong makeup artist abang phi ake hai pi Rupjili Terangpi video direction abang phu atum lake Assamese mate Karbi lam kanarjan along choreography ke thanon theknai abang phu ake hai Konok Bordoloi lapen ke ake hai Robinson Crow labang so lunjir arjume pik lapen ke video setame lang ik mesenji ilitum prabjin pen labang so lam kanarjan RK nili production YouTube channel along lang ponik longji lasenang litum do an setame labang so YouTube channel along humri ponik ke lang plote humri ponik tame video lang mesen pulote video pan lagi sipira video pan ta share pon ikra la puson tak taka video kilang polong verjia pan nili to channel pan kang hon pen subscribe pon bopujining jithelo tang te pinia video ke panik belo cardom